واللي هو الهدف من الدرس هذا هو انكم توجدوا واحد لو كيستيونير. بيان الوغ بالنسبه لهذا الدرس اللي عندكم في الصفحه 80 و 81 دونك ان كيستيونير ادريسي ان انترفونون دو لا جورني ديبا. دونك هنايا غتوجدوا واحد لو كيستيونير. ملي كنقولوا ان كيستيونير دونك هنا غيكون عندكم بليزيور كيستيون اللي غادي تطرحهم على داك الانترفونون ملي غادي يجي داك لا جورني ديبا. دونك غادي تسولوه دي كيستيون. نتوما خصكم ديجا توجدوا واحد لو كيستيونير افون. Alors, on a comme l'exemple d'un questionnaire. Alors, ça, c'est une interview, d'accord? L'interview, donc, déjà créé au deuxième année, donc, l'interview, les composantes, alors, l'interview, donc, c'est question-réponse, toujours question-réponse. Donc, on a comme entretien avec Jean Josel, climatologue spécialiste du réchauffement climatique, comprendre le changement climatique pour mieux agir. Donc, on a comme des questions, on a comme des réponses. Donc حنا غندوزو directement les réponses. Donc حاولوا نتوما تقراو هاد l'entretien وتحاولوا تشرحوا les mots difficiles, d'accord? Alors بالنسبة la source ديال الدوكيمون دونك la source هذا هو la source WWF bâtiment FR Fédération Française du Bâtiment. بالنسبة le genre de document donc c'est une interview ou c'est un entretien. Le nom de l'invité donc chez Jean Josel, Jean Josel, entretien avec Jean Josel, c'est l'invité. بالنسبة la profession de l'invité donc فاش خدام donc c'est climatologue يعني مختص بالبيئة, spécialiste du réchauffement climatique. Le thème dominant dans le document donc c'est le réchauffement climatique. D'accord. بالنسبة la durée donc هنا مطلوب منكم في هذا الطابلو تطرحوا des questions. Il faut poser des questions. أنا هنا اقترحت عليكم des questions. Alors حاولوا تطرحوا les questions على la durée de phénomène climatique, ainsi de suite. Alors بالنسبة à votre avis quelle est la durée du réchauffement climatique? Donc ça c'est une question que vous pouvez la poser à l'intervenant. Le rôle de l'énergie dans le réchauffement climatique, faut-il remplacer les énergies fossiles par les énergies propres? مثلا c'est une question. Les conséquences, quelles sont les conséquences du réchauffement climatique? مثلا la définition de gaz à effet de serre. Comment peut-on définir les gaz à effet de serre? Donc هادونا des questions اللي ممكن انكم تطرحوهم على l'intervenant. Alors بالنسبة l'exercice اللي جاي après واللي هو الهدف من الدرس هذا هو انكم توجدوا واحد لو كيستيونير. وهاد لو كيستيونير هذا يعني باش نهار داك لا جورني هذيك يكون عندكم ديجا دي كيستيون اللي تطرحوهم على داك الانترفونون, داكوغ, تستفسروه تعطيوه دي كيستيون. الوغ بالنسبه تعزلوا شحال من كيستيون بغيتوا تطرحوا, مثلا انا عزلت هنا 4 د لي كيستيون, نتوما ممكن تعزلوا 5 6 7 دو كيستيون, يعني داكشي اللي بغيتوا نتوما. بالنسبه لو تيب دي كيستيون ا بوزي, هنا واش دي كيستيون فيرمي ولا دي كيستيون اوفيرت, يعني واش ان الجواب ديالهم كيطلب واحد مثلا وي او نو, ولا دي كيستيون اوفيرت اللي كيطلب مثلا ليكسبليكاسيون. بالنسبه لو تيم دو كيستيونير عندكم سي لا بوليسيون, داكوغ. الوغ نطرحوا دي كيستيون على لا بوليسيون. دونك كومون ديفينيسيفو لا بوليسيون, يعني يطلبوا منه هنا يعرف لكم لا بوليسيون. Quelles sont les causes de la pollution? مثلا, pouvez-vous nous expliquer les conséquences de ce phénomène sur la planète? Comment peut-on lutter? Donc on va dire comment, d'accord, comment peut-on lutter contre contre ce phénomène? Donc ce sont des genres des questions اللي يمكن طرحوهم. دونك نتوما غتوجدوا دي كيستيون ديالكم, غتعزلوا واحد لو تيم ديالكم نتوما, مثلا نيمبورط كيل تيم اللي عنده علاقه بالبيئه, وتحاولوا تطرحوا دي كيستيون عليه. حاولوا تركزوا مثلا على لا ديفينيسيون, لي كوز, لي كونسيكونس و لي سوليسيون.